nak bahkan dalam seratus roti cuma nasib biar kami sama tu oleh kodoh umi itulah di malam kini sama dia
tapi nangko di tapi lahan tak manu laika di kolan nyo kasih laika tolan sahabat ako bilo nanyo kito ola sampai bapa datang samonyo ayahon kiamat menghantarkan kita kalubang lahan mau ruangi kita lanau jolalan kukurang timbul oi riwayat ladang wahai nasudaro ayandai dan tolan laika ampe laika si amal dan iman di dalam kubur menjadi kawan tanyo malaikat lama nanti kiamat didatangkan Tuhan hari kiamat apabila tiba nilai amal iman itu Allah kesugiro lai menjawabnya tanyo yo aku nanti bo lai malapau di sana hanya baliaro siratal mustaqim namun itisanyo illa selamat badan masuk saruko kebanyakan umat di zaman begini lai balap dia bada oh mencari piti nilai dayo dikana hidup mati layo sako salam indah kembali nyawa ko utuh aku diganti aku bilo jito lah sampai mati di goa lai sajo kapan rang bari nilai kain lenan putih indah lebaragi di goa layo denyo sajo denalai danan lebalabi yo indah lebalabi yo di goa lagi orang lagi nelayo kain denan putih denalai danan lebaragi lebaragi tu bana yo lain man sawadari yo wahai nalasaban nandi tolan nalasudaro yo itulah penghadian dari kami nadabanu tanah lebih yo letak kurang denan itu nadeladio yo malu melanyo kami yo baru lade mancibo nelayo tua perkenalan nande kitolan bersama yo salamu nangko yo alunan de mancibo nelayo dini malar gini yo nandini kaya itu kau tua lalanyo lancar yo laisa sudah iko nelayo yo laleka banyo yo calian lapinio yo calian lanyo bana di channel Sabri Salam lade namonyo atau yo nalayo di starlet channel kajadi yo di mano lade kasanang hati kita dan basamu nalai kulawe jangan ladari kami nanabado yo simalan kana bana lading sanaan dan basamu ini mari labari murah kasapata nyodo lena do ade yo bana
la concha.